no tere taas. Lähme siis järgmise bussi episoodiga edasi. Täna on mõte, et lammutaks vähekene bussi veel edasi, eks võtaks need kapi uksed eest ära värvimise jaoks. Aga vahepeal näitan, et sai teine suveauto siis ka talvunast äratatud. Tegemist on siis naise projektiga. Eelmine nädalavahetus me selle auto võtsime siis talvekorterist välja, aga siis tekkis see probleem, et jahutusvedeliku flant siis andis saba ja ta viskas kõik jahutusvedelikku välja, et praegu vahetasin selle kiiruga ära ja tegin kiire õhutuse ja nüüd tiksub natukene soojaks, et vaatame, kuidas see asi toimib, et kui teile peaks huvi pakkuma ka selle auto content, et võite siia alla kommentaariumisse kirjutada, et selle autoga tuleb ka see suvi kindlasti palju sõite ja ehitusi, et mõned detailid on juba ostetud selle jaoks ka. Aga mis ikka, räägime bussist. Mõte on siis, et ma kisun need kapi uksed siit ära. Seda sellepärast, et neid oleks parem värvida ja teine asi, et siit on vaja need ukse käepidemed küljest ära saada, et saaks selle kleepsu maha võtta, saaks korralikult värvida ja ilmselt ma proovin mingi värviga need käepidemed ka ära värvida, et need on ka jube kriimulised ja koledad. Ja no kindlasti saab kõige keerulisem olema need suure kapi uks, mida tahaks ka ära võtta ja siis WC ukse võtaks ka küljest ära. Et siis saab võib-olla toas seda kuidagi kergemini natukene värvida ja siis ma vaatan äkki, kas täna-homme jõuan käia kuskilt ehituspoest mingit pahtlit võtmas, et hakkaks vaikselt pahteldama, lihvima ja siis täna naine läks ka mingisugust mööbli jaoks värvi vaatama, et toas võivad kapid ära värvida. Ja ma arvan, et katsetame selle sama värviga võib-olla mingisuguse kapi ukse peale, et kuidas see tulemus jääb. Aga muud ei olegi. Ma arvan, et ma panen siia video kuhugi nurka käima, et kuidas ma need kapi uksed siit küljest ära saan. Ja siis räägime edasi. Sain siis kapidelt need uksed eest ära, aga ma kujutan ette, tagasi pannes saab olema päris huvitav, sest et nad ei ole nagu tapitud, vaid nad on siuksed täiesti silede põhjaga ja neid saab ühtepidi teistpidi reguleerida, et kui neid tagasi hakkan panema, siis tõenäoliselt hakkavad nad viltu istuma, sest et ilmselgelt samadesse aukudesse enam tagasi ei saa need hästi. Isegi kui saab, siis nendel mängides maad on nendel hingedel nii palju, et see saab kindlasti olema päris närve sööv, ma kujutan ette.
aga noh, vaatame seda siis, kui sinnamaani jõuab. aga jah, sain need kapiuksed eest ära. Ma mõtlen nüüd korra, kas ma hakkan nendel kapiustel äkki kiskuma neid linke küljest ära. et siis saaks need kleepsud maha. ja ma vaatan, mis ma nende suurte ustega teen. et äkki ma pean ootama, millal naine koju tagasi tuleb, sest et nad hoiavad ülipisikeste kruvidega kinni, mis on arusaadav selles suhtes, et see puiduosa on siin väga õhukene. ja ma kardan, et kui ma üksi hakkan neid ära võtma, siis ma lihtsalt rikun selle pinna ära, et ta jääb kuskilt ühe kruviga hoidma ja siis ta väänab ennast sealt selle plaadi küljest lahti. seda ma ei tahaks, et pigem võiks olla see, et keegi hoiab seda ust paigal ja siis teine kruvib need kruvid lahti. ma arvan, nii saab palju ohutumalt kätte. aga vaatan, panen jälle, kui midagi toimetan, panen selle video siia kuhugile nurka tiksuma, et saab teile timelapse'i teha. aga nii on, toimetame ka edasi. tegin siis vahepeal ühe siukse, ma ei teagi, lifehacki moodi asja, et kuna neid kruvisi ja igasuguseid polte ja seibe ja asju on väga palju ja teoreetiliselt mul on juba meelest ära läinud, kus koha peal mis asi käib, siis ma võtsin kuuri alt ühe sellise karbi ja noh, vähemalt püüan siis edaspidi nüüd näiteks nagu siin need kappidel võtsin ära siis need hinged ja kruvid, siis vähemalt ma sorteerin need siis omaette nagu lahtritesse ära. et äkki lihtsustab pärast selle asja kokkupanekut, et tegelikult need seinapaneele ja asju sai siit väga palju ära võetud, need kõik on erineva pikkusega kruvid. et ilmselt see saab olema paras pusle seda kokku panna ja ma arvan, et ma ei pääse ka sellest, et ma pean minema kuhugi ehituspoodi neid kruve kindlasti juurde ostma. aga noh, teile jällegi õppetunniks, et teinekord, kui teie hakkate mingi sihukest asja tegema, siis mõelge ennem selle peale, kui seda suutsin mina teha, et ma arvan, see on oluliselt lihtsam, kui iga detaili kruvid ja poldid panna eraldi lahtrisse ära. lihtsustab kindlasti pärast kokkupanekut. aga vaatame, ma üritan ka enda vigadest õppida ja edaspidi nüüd lahterdada, et aga selge. nagu timelapsist näha oli, siis sain õhtudelt kapiustelt maha selle kleepsu. Tuli iseenesest üpris kergelt ja tundub, et väga palju liimi ka kapiuste peale ei jää, et tänu sellele ilmselt on natukene meil lihtsam, et ainult karestada enne värvimist, et ei pea hakkama seda liimi sealt maha nühkima. aga mis seal ikka, teen teised siit ülemise kapi uksed samamoodi, võtan selle lingik või need mis iganes käepidemed küljest ära ja kisun need kleepsud maha, aga ma arvan, et teist korda seda timelapse'i ei hakka tööle panema, et ma arvan, et seda ei ole võib-olla kõige põnevam vaadata, aga vaatame, võtan need maha ja siis räägin edasi, kui see on ka tehtud, et mis vigureid me järgmisena siis tegema hakkame.
Võtsin siis vahepeal need suured uksed ka ikkagi maha, et arvasin, et on keerulisem selles suhtes, et äkki lõhub selle ääre ära, kui siit hakkab ise üksi lahti laskma, aga õnneks need on tehtud saepuruplaadist ja nad on üpris kerged uksed ikkagi, et jõudis ühe käega ilusti kinni hoida, samal ajal kui teise käega siis viimased kruvid välja lasin, et võtsin ka selle vannitoa ukse vahelt ära. Et nüüd põhimõtteliselt salongi poole pealt on kappidega kõik, et vahepeal võtsin ära ka köögikapi uksed ja sahtli. Et põhimõtteliselt kõik kiled on maha võetud, et need võiks nüüd ette valmistada põhimõtteliselt värvimise jaoks. Aga hetkel veel värvi ei ole, siis lammutan natukene veel ja vaatan, et äkki võtan siit need katuseluugi plastikud ära. Et kui laga hakata värvima, siis need jäävad kindlasti ette. Ja siin on veel mõned nipet-näpet asjad on, et nagu siin tagant on näha, on tulekustuti veel seina peal ja mingisugune nagi on veel seina peal, et neid saab ka veel ära ilusti võtta. Ja siis peaks olema küll juba, et põhimõtteliselt siis ma vaatan, mul peaks olema kuuri all pahtlit. Uurisin natukene, et mis vahe on siis nagu puidupahtlile ja siis üldse tavalisel pahtlil või autopahtlil. Siis tegelikkuses tuttav ütles, et tegelikult ei ole vaja selle puidu pahteldamiseks konkreetselt puidupahtlit kasutada, kui ei taha nii-öelda puidutooni või mustrit säilitada. Ja kuna meil tuleb nagunii see mingisugune niiskuskindel ja pestav värv nii seintesse lakke kui kappidele, siis ega seda puidu tekstuuri sealt näha ei jää. Ja mul on tegelikkuses peaks olema autopahtlit, ma ei tea, kas see veel kehtib ja kõlbab, aga ma katsetan. Et sisuliselt võiks teha ka selle autopahtliga. Peaks samamoodi ilusti kinni hakkama ja värvi alt ei tohiks midagi eriskummaliselt nagu välja paista. Aga selle pahtli eelis on see, et ta on kõvendiga pahtel. Ehk siis mul ei ole vaja siin bussis hoida ööpäeva ringselt mingi meeletut temperatuuri. Ehk siis pahtel kõvendiga peaks kuivama siukene 15-20 minutiga tegelikult ära. Mis siis kiirendab oluliselt seda protsessi. Aga selge, ma rohkem praegu jälle ei lobise. Ma mõtlen nüüd, kisun need viimased detailid ka lahti ja siis äkki katsetan kuskil koha peal seda pahtli-teemat. Mõtlesin, et kisun siis huvi pärast lahti selle juhtbloki, mis siis siin autos seda elektrisüsteemi juhib. Ja peaks näitama igasuguseid aku täituvust ja veepaaki täituvust. Ja päris huvitav süsteem. Oleks uskunud, et 96 aasta autol on ka siukesed trükkplaadid, aga ma ei kujuta ette, kas siukesed ühendused on tehase poolt või on see siin kellegi enda kuri käsi on mängus, et päris korrektne see asi ei ole. Et olles ise olnud juba üle 10 aasta elektrik, et siis ühe sellise klemmi alla niimoodi ühendada mitut klemmi, siis seal ei saa garanteerida head kontakti. Ehk siis vaatan, kui ma hakkan seda nupupaneeli paigaldama, millest ma ükskord unboxingus rääkisin, siis ma arvan, ma teen selle juhtusüsteemi ka seal ringi. Et on küll 12 volti, aga 12 voldist, kui on kehv ühendus ja ikkagi tamperaasi seal taga on, ütleme veepumpadel või asjadel, et siis võib tekkida samamoodi kuumenemine. Ja kui juba kuumeneb, siis võib põlema minna ja kuna see tegelikult kuut on ju kõik väga kergesti süttiv puitmaterjal, siis ma väga ei tahaks, et kuskil siin seina sees midagi soojeneks või kuumeneks.
aga jah, sellest ma arvan siis, kui ma kunagi sinnamaani jõuan, et enne me peame selle kuudi ära värvima. Ja siis kui hakkab vaikselt kokku panema ja hakkab seda elektrisüsteemi siin tegema, siis vaatab selle asja ka üle. Aga lihtsalt tahtsin teiega näidata, et võib-olla on kellelgi kogemust, on varasemalt lahti kiskunud neid, et kas tõesti tehas on siis sellised ühendused pannud. Ja üks asi, mis on muidugi veel huvitav, et kui kellelgi on kokkupuudet, siis et kui ma vajutan siit seda testnuppu, siis süttib ainult aku indikaator. Et kas testnupuga peaks näitama ära ka veepaagi täituvus. Ja ma ei teagi, kas see siis on siin reovee paagi täituvus ja see on siis nagu võrgutoide. Miskipärast see võrgutoit tulukene ka põlema mul ei lähe, kui ma panen juhtme külge autole. Et võib-olla keegi targem, kes neid siin mul videoid vaatab, äkki oskab sellest juhtpaneeli hingeelust natuke midagi rääkida, et kas kuskilt on mingisugused tüüpvead neil, mis võivad seal trükkplaadi peal ära põleda või mis iganes muud asjad seal juhtuda võivad, et äkki keegi targem oskab kommenteerida. Ja üks küsimus on veel vaatajatele, et kes on kokku puutunud sihukeste Fiati siis autodega, et näitan korra väljast. Et siin üleval on välivalgus. Aga mida ma ei suuda tuvastada kuskilt, on, et kus koha pealt see välivalgus sellel autol põlema võiks käia. Et ma mõtlesin, et äkki on ta siit juhtblokki tagant kuskilt lahti ühendatud mingil põhjusel, aga ei tundu siin ühtegi lahtist juhet olevat. Ja kuskil ma ei ole veel leidnud siiamaani ühtegi üleliigset lülitit ka. Et äkki mõni targem vaataja oskab kommenteerida, et kus kohast standardis või tavaliselt sellistel autodel või matkaautodel üldse välivalgus põlema võib käia. Et äkki leian ka mina selle nupu üles, et iseasi, kas see valgusti seal töötab, aga kui ta isegi ei tööta, siis oleks hea teada, kus teda lülitada saab, et siis saaks selle välivalguse ka ära vahetada, et pimedatel suveõhtutel, kui meil õues ilmad on soojad ja tahaks matkatoolidega õues auto ümber istuda, siis võiks väljas olla ka mingisugune valgus. Et kui te teate midagi, siis pange siia alla kommentaari selle kohta mulle mingit infot ja ma oleks väga tänulik selle üle. Sain siis selle katusluugi ümbruskatte kätte. Iseenesest käis lihtsalt ära. Ehk tal on siuksed aasad ja siis siin üleval on siuksed punnid. Et lihtsalt tõmbad ja tuleb jõuga, suhteliselt kõva jõuga. Aga tuleb ära. Aga mida ma ei olnud jälle ennem katsetanud, jällegi, kui me käisime autot ostmas, siis oli ju detsembrikuu. Ja küsisin eelmise omaniku käest, et kas katuseluugid ikkagi toimivad kõik ilusti. Ja tema sõnul kõik toimib tipp-topp, väga hea. Aga nüüd selgus, et suur luuk, kus ma just katte ära võtsin, see luuk lahti vändast ei tule. Et kui ma nüüd ära võtsin selle katte, siis siin all on siukene pulk, kuhu läks täpselt 6 padruni otsa. Proovisin, et äkki siis padruniga keerates ta tuleb lahti, et äkki on sellel vändal endal mingisugused nuudid maas, et vänd käib selle pulga peal lihtsalt üle. Aga ei, see luuk lahti ei tule. Teoreetiliselt tundub, et siin on mingisugused kas siis trossid asjad katki või kes seda teab. Et ilmselt seda kõige lihtsam remontida ei ole, see eeldaks jällegi, et ma arvan
luugi täielikku mahavõtmist, mida ma nagunii enne suve teha ei saa, sest et õues sajab hooti vihma ja ma ei taha sellega riskida, et ma ei saa pärast seda ilusti hermeetiliselt kinni, et ma sellega praegu tegelema ei hakka, aga kuna see kate on ise ka nii must ja määrdunud, siis ma lasen selle vee alt läbi ja vaatab, võib-olla värvitab mingisuguse valge värviga üle ka, aga see on jah jama, et see luuk ei tööta, sest et ma kujutan ette suvel, kui õues on 25+ kraadi sooja, siis see luuk on hädavajalik asi, et õnneks küll seal üleval see pisikene luuk, see liikus, et seda ma nüüd just katsetasin. Et ma selle katet praegu kätte ei saanud, kuna mul on siin need kapi uksed on ees, siis ma ei viitsi neid hakata eest ära tõstma, et kui need kapi uksed lähevad tuppa ja värvimisse, siis ja kui ma hakkan seda lage tegema, siis mul on sinna parem ligi saada ja siis ma kisun sellega alle, pesen puhtaks, et siin sees on need pimendavad võrgud asjad, et need on üpris määrdunud, vaatab, kas neid äkki kuidagi kannatab ka ilusti pesta niimoodi, et nad katki ei lähe. Kas neid üldse saab puhtaks? Noh, ilmselt vähemalt ütleme selle suurema lahtise tolmu saab kindlasti sealt maha. Aga muus osas katuseluugi ümbrus on enam-vähem okei. Üks koht on näha, kus on ilmselt kunagi natukene lekkinud see luuk. Et seal väikene nii-öelda justkui niiskuskahjustus on, aga praegu, kui ma igalt poolt piilusin siin taskulambiga ja sisse, et ei tundu sükene värske asi olevat, et pigem on sealt kõik kuiv. Ja see kahjustus on kunagi varasemalt olnud, et keegi on siis tõenäoliselt selle juba ära likvideerinud, et kui suvel äkki selle luugi maha võtab, et neid trosse vaadata, et siis vaatab, mis seisus see on. Ma väga loodan, et seal ei ole mingit meeletut veekahjustust, sest et ma arvan, et see lae remont siin ei tasu kuidagi ära, et see läheb liiga keeruliseks ja kulukaks, et vanal bussil me tegime, kui katusluuk hakkas lekkima, mõtlesime, et vahetame siis luugi kiirelt ära, et enne kui me hakkasime Lätti reisile minema. Ja noh, kui ma ostsin uue luugi ja kui ma selle luugi siis sealt ära võtsin, siis noh, oli ilmselge, et selle luugi vahetusega asi ainult ei piirdu, et see oli kõik täiesti pude ja mäda sealt. Ma võin panna siia vahele, ma otsin äkki mingisugust pildide, panen siia videole vahele, et milline see vana Mersu veekahjustus siis oli. Et seal me tegimegi siis, me läksime mitte Lätti, vaid me läksime Poola reisile ja siis nädal enne reisi oli mul puhkus ja ma hakkasin seda laiali lammutama ja põhimõtteliselt me nädalaga lammutasime laiali ja ehitasime selle bussi uueks, sest et me ei tahtnud minna. Esiteks üks asi oli lekkiva katusega, teine asi oli see, et kogu see lae tagune ja seina ääred olid samamoodi kõik hallitust täis, et see samamoodi kõik nagu laiali kistud ja uueks tehtud, et sealt ka nagu see, ütleme siis kogemus, et kui sul lae all on ikkagi niiskuskahjustus ja kui sa seda kuskilt otsast lammutama hakkad, siis see töömaht läheb üpris suureks, aga noh, õnneks siin on tõesti see väga, väga minimaalne jälg, et ma saan siin korra pildi peal, et noh, siit on näha natukene, et aga ümbert ringi on kõik ilusti kõva. Et siin on nagu vähekene tumedam see koht. Aga iseenesest kõik ülejäänud ümbert ringi on ilusti puhas. Et eks ta natukene siukene pundunud ikka on, sest ega tegemist on ikkagi vana autoga ja eks ta on aastaid ju erinevalt toitud, et kes on hoidnud teda kuskil soojas garaažis, aga enamasti ta on ikkagi, ma arvan, kuskil niisketas oludes olnud, et ega ta meilgi see talv oli ju täiesti lageda taeva all, et eks need niiskused asjad siia tekivad sisse ja puit võtab seal niiskus väga hästi endasse,
et siuksed kerged pundumised on täiesti okei, ma arvan, nii vana auto puhul. Ja see niiskuskahjustus seal ei ole ka visuaalselt nii hull, et ma arvan, et ma ei hakka seda lage küll nüüd laiali kiskuma. Aga noh, eks see ilmselt selgub täpsemalt siis, kui suvel kunagi selle luugi tõesti lahti peaks võtma. Aga ma arvan, et mul siin rohkem midagi väga lammutada ei ole, sest et vannitoa osa ma hetkel lammutama ei hakka. Sest et ma arvan, ma teen kõigepealt, üritan teha selle salongi poolt, et hakkan ülevalt poolt allapoole tulema. Et praegu üritan ära pahteldada need kohad, mis vajavad. Ja siis hakkab ülevalt poolt allapoole tulema värvimisega, et värvib lae ära ja siis läheb mööbli poole. Ja siis vaatame, kas lähme kohe vannituppa teoreetiliselt ka ilmselt värvime need laed ja teeme need seinauuendused ära, et kõige viimasena jätab siis selle LVT paigalduse. Et siis ei ole vaja hakata seda põrandat kinni katma nii, et ära ei rikuks. No selge, ma lähen nüüd kuuri alla. Otsin, kas ma leian sealt pahtlit ja vaatan, kas see pahtel kehtib. Ja siis proovin mõned siuksed augud ära teha, mis tal siin on, et kui me vaatame, siin ukse kohal on kunagi midagi olnud ja siin on mingisugused augud ja et laes on samamoodi siuksed pisemad tipid-täpid. Et ma olen need kerge pahtlikihi alla, ma arvan, midagi väga ulmeliselt vaeva nägema ei hakka, et teeb siukse kergema, et kui panna nagunii paksem pestav värv, siis ma arvan, see juba peidab ise ka väga palju ära. Et ülearu lolli tööd pole ka mõtet teha. Aga okei, aitab lobast, ma lähen otsin nüüd selle pahtli ülesse ja kui leian, siis näitan talle natukene siit klippe siis, mida ja kuidas ma pahteldan. Käisin siis seal kuuri all ära ja vaatasin, kas see pahtel, mis mul oli seal, et kas see toimib, siis pigem mitte. Et on muutunud siukseks imelikuks massiks, et pigem ma ei hakka sellega katsetama, sest et nagu on praktika näidanud, siis kõik, mida sa kuhugile seina või auto peale kuhugile paned pahtlina, siis kõik selle asja sa pead tegelikult pärast ka maha lihvima, ja kui see halvaks läinud pahtel ei toimi nii, nagu ta peab, siis ta järelikult ei hakka võib-olla ka kivistuma. Ja ma arvan, mul on pärast seda jube kehv siit kätte saada. Ma ei riski sellega, et ma lähen korra vaatan uuesti kuuri alla. Äkki ma hoopis leian puidupahtlit, sest et ma tean, et me suvel tegime puidupahtliga ka mingisugust mööbli asju, et võib-olla on see mul üldse tehnoruumis, kus on soe. Ja ta on võib-olla üle elanud, et see pahtel oli jah nüüd talv otsa külmas kuuris, siis tõenäoliselt see saigi talle saatuslikuks ka. Ma lähen korra uurin tehnoruumi, kas mul on pahtlit ja kui see ka ei toimi, siis pole midagi muud kui lihtsalt ehituspoodi. Tuleb osta ära siis ja hakata padeldama, mis siin ikka mökutada. Nii, ei olnud mul seda puidupahtlit ka, et käisin vaatamas. Et mis siis ikka, tuleb ehituspoodi minna, et seda pahtlit saada ja seda asja tegema hakata. Aga ma arvan, ma tõmban siit koha pealt selle video kokku. Tuleb võib-olla tõesti jälle järjekordselt siukene jutukam ja võib-olla sisutühjem video, kui te võib-olla ootate. Aga tõmban selle video sellel põhjusel kokku, et muidu neid klippe tekib järjekordselt mul nii palju. Ja kui mul neid klippe on palju, siis need minu enda saamatusest kipuvad mul telefonist ära kaduma. Ja ma ei tahaks seda, et need ära kaoksid juba videopäeviku mõttes. Aga teie ikkagi pange like, subscribe ja kommenteerige siis, mida teie teeksite jälle teistmoodi ja andke igast erinevaid näpunäited, et siiamaani on väga usinasti osad isegi kirjutanud mulle siia erinevate videote alla ja andnud väga häid ideid. Et olge ikka samamoodi aktiivsed. Et mulle väga meeldib, kui keegi muga kaasa räägib sellel teemal. Et võite kindlasti soovitada, missuguste värvidega teie värviksite
seda matkaauto sisu ja võib-olla siis neid erinevaid infoallikaid võite jagada, et mis puudutas sinna juhtblokki ja muud sellist, et like, kiitke ja näeme järgmine kord ja ma arvan, see järgmine video tuleb üpris varsti, et mina siit nüüd suundun ehituspoodi, et saaks uusi asju hakata toimetama ja teile uusi videoid tootma, et olge tublid ja näeme järgmine kord. Tšau!